ตรียมตัวตั้งใจตรวจน้ำรับพร เช้าวันอังคารที่ 23 เดือนมกราคม 2567 ขึ้น 13 ค่ำ เดือนยี่ ปีมะโรง ตั้งใจ Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Yassadāni tumhe karaṃ maññatha. สาธุ เศษอาหารทั้งมวลนี้จงเป็นของญาติโยม นับไปอีก 80 มื้อเด้อ สงกรานต์ 13 เมษา เสาร์ห้า บวงสรวง ผู้ใดสิจองพระพุทธรูปบูชาก็ฟ้าวมาจองไว้เด้อ หน้าตัก 5 นิ้วกับ 9 นิ้ว ทำตามจำนวนที่จอง